Bueno, aquí tenemos esta lavadora, la cual llega con la falla en los controles. El control principal tiene como un falso contacto. El cliente lo que dice es que a veces lava bien y cuando está secando pues se separa la secadora. Bueno, separa la lavadora, pero porque como tiene un poco de vibración al momento del secado, como que el control hace falso contacto. También nos dice que a veces pone lo que es el agua fría y no llena. Y al ver pues también el control de lo que es el agua fría y el agua caliente para las válvulas, pues también tiene ahí un falso contacto. Entonces vamos a checar los controles, le vamos a dar una pequeña limpieza con una lija pues fina y y esperando que hasta a que con esto se arregle, porque hay ocasiones en que ya las resistencias que trae el control ya no funcionan y pues lo mejor sería cambiar el control. Pero vamos a dar el mantenimiento y esperamos que con esto pueda quedar la lavadora. Aquí tenemos lo que es el control principal. Ya desarmamos lo que es el tablero y sacamos sus controles. Y pues como les comenté, vamos a darle una pequeña lijada a las pistas de la tarjeta y así esperar a que se arregle la falla. ¿Qué estamos haciendo con esto? Que se haga un mejor contacto entre las pistas. Vamos a hacer esto con los dos controles y vamos a volver a armar y a probar. Bueno, ya aquí lijado los dos controles, ya limpiecitos, vamos a armar la lavadora y a probar el control. Aquí como vemos el control principal, pues ya se le quitó el falso contacto que tenía, ya no se ve que tenga ahí algún falso. Y del lado de lo que es el selector de agua fría y agua caliente, también ya no entran las válvulas así porque sí con cualquier movimiento, por lo que se ha solucionado el problema y ahora nomás queda que se pruebe la lavadora y pues esperando a que ya no regrese al taller. Saludos.